Күтүүкүнүнөн күндү көрөөчүлөр, он эстетчилер, эгит тайм-аут берин агасы бири көрө истелер оң. Микрофонга Николай Бестинов, он эмеха бүгін үлелі бір қамалы ұқтыр режиссердар Марина Горозова, он Юрий Чекурап. Дәрі, бүгін бігігі мұнаға бұрет оның кәпсет екпіт, бігіға бүгін ұлдетті кәлі, бұл сақайырын бір саамайдығеттер таларнақ спортсмена, мұнаға бұреға, атақ ойнутығар қапсағайға спорт мастера, онына бұл сатурда ағата мұнаға бұреға сақайырын республикатын чемпионын атын үрдік атын ұлбыт Владимир Федоров кәрін алыр. Владимир, дұраба? Дұраба алырым. Кепсе, Владимир Федоров тен тон ат ихилли бите намну ратта, урудур куттан кисянди. Дегенен юту болун, арас эти улухан күрәхтер болун, бартыгар күскүн холонан кисяха жагын, анан болуна же. Бен тухунан кепсе, бен хантан селистан болуп тахки хигини, хантан же төрт тахни. Та, өтүкүнден көрөчүлөр, хакайыр молок тоттура. Ата кимтен кинде кантан каннаты болду кота бем. Нур болуун малкы Хеленттен Федороптар деки гинге. Ул хана ондан бастыга ондан төрөбүдүм. Тынч тоо тоонук кылаха. Агам Федоров Васильевич Федоров. Тебетин кемерме кроңт стуга тутта жүрөт. Эм Светлана Прокопьевна, онда бем биг төрөп батлакпын. Топалтым спортка нагасыгынак ботак, музыка асыгынак. Онтан агаметтүнөн убайдар эмне спортсмендер. Иван Савинов Васильевич ОСР спорттун мастер боксага. Онда кини братым Гоша ОСР спорттун мастер эмне көңүл түстүүгө. Тана агаметтүнөн спортсмендер. Тейме төрт дана күчтажында балдар. Онда та бен малкы 30 котун бите бидим бен. Ого ден бастан тунан жаттам кини. Де каган спорт спортка үктем кини бапсен кандай спорттан тагалап кини. Ата бастан нахад дагалап атам болур. Физкультура ролур. Хеп дедим болур. Онтан ден тесто Владимир Григорьевичка такыр билеме тренинде бите онда көңүл түстүүгө мен кырдык каябыдым мени табидим көйбөлгө айтты кайсы класска бехесин бехес класстан кырдык каябыдым болу онтон ата бехе деремен төрүксө тоогата боксо үчүн айтты нүр балар нүр балар осына боксага осуй этикемге айдан турда ай өтүрлөк тренер барында тестов василий афанасьевич Ото мандык анны классистары мандык школа олар осенен бар бокса баралар да. Тустуга аяк кийдер да. Тан мен мет бокса дине бар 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 батам колу. Антан анны хала ханис биде антан. Астанды да хил биде ата кон ютугар. Исе кайсы класска? Кайсы класска? Аксы сен класстан бу. Аксы стан баада антан. Анны астанды кимдер тавда физкультура мышталы. Михайлов Артур Николаевич. Антан это мир болгон эне мандык токтолгон болдор тей колобу. Үрүң болгон эне курдук коштойлар. Анын кийин коштойларга жаждар да. Артур Николаевич. Тонда бидде да бастап атам. Оскула эне жам мандык коштойга. Олардын кыттары тинде. Олардын кыттары тим. Тек местеле хардым. Кис үсүй болдор тим. Мандык кыр-кырла капсайдырга. Тэ бар төн мандык Кыттыбыдым, ақылды көрінерге. Бачаны олық күрәдді қыттан етінді көрінгі қасты бұдай бүкінде, бәң бұры болан көрірі. Оты бәйтігер әрі ләқ ке енді көрінгі қыттар бұла, батта. Оты мен бараттынан жоғырда ақпынден, тұстабын, мастарды ғын сүйрәбінден, батта де, күрәдді қыттан оның бағана бары біт. Тағылғы, ұсқолы бұн бітәддім, оттан хенмандық медалілерім елбәріптері, орғы Физкультурный институт барам не ханым бутын бәбі. Антон, эге туттарам баран манда кален физкультурный институт. Оскол, оны бетелек гэр чопчу хэл лахар уктаатын дэ. Мен бу физкультура олоқпын спортканы бэн, физкультура тренера дэ, физкультура учтала дэ бола бэн дэн дэ. Ондук бэтэ бэтэн дэ, ондук ханала хай дэ ханала. Сэк, отал гэ. Антон, физкультурный институт кэгирам баран, амиатаған төзертам бутым. Тэ бир
Басты курс, экес курс кантон. Ал өрнәһдем мин кимге карар итем? Басты Катеринер бин. Любомир Николаев. Любомир Николаев. О, жартында жартындар. Постоянно бар. Нар жартында жартындар. Отчоларга финалог. Отчоларга Ягудин была, да? Ага, Ягуга. Ягуга. Юниска жартында была. Ом сирар итем, ази жартындар жарым көрен. Бартын қайырдылы. Мастада дыр. Күштақ болу. Көрі ом сирар итем. Онтан бидді. Көрсетті амды. Дәл қайдан. Онтан көрсет. Меға жартын деуді. Там я там держу на хомару, хаята, на уйрбу курдук полда Люмир, держу на хаян халада, он то Люмир держу на кирмарозм ещё скуштан. Я ол. Если мы на говори, я держу на мабденде. Ага. Он то ол держу татан котте мин отчёты хаба бдем. Республиканская хаком Эмихангол. Эмихангол. Ага. Ол он на барам кай янгас бдем. Ол отчёты хан кай бдем, он то не хагал на бардае. Или я короволо волар, он некий спобутом. Он там, да, много урядно. Вот у меня держит на хаде. О, кем я, да, Люмир Гажан держит на хаде, да? О, кем я, Люмир Гажан держит на хаде. Он там, блин, тренером была она. А хайрин, да, все тюля тренера, так будет Петр Николаевич. Эй, Юня, я не знаю, то хамика ты будешь, да? Менгал Данга, я учатый хаву будет, да? Там по, он намека ты будешь. Ари, то хаву с этим, да? Нам чего скоро не надо, да? Я на крахаву с этим, да? Ты я на ты не на? Касвету, да. Это он бесит, мол, рано. Это он бесит. Это блин, ты волн? Блин. А он на вас синку допустил. То он че, да? Сэп. Сэп. Он там был, да, эти... Кыйларын кәлбіттер, мен мағал кәйгі бар әді бөтім, қасылыға қабыты болды. Кәдейінші, тәті ұратты де, онында мағал кәйгі бір ұлға қондым, онында мен бар ән терапевттерінде бітті, онында кәнді кеу үлізіме, ән терапевттерім болады. Онында қон бұтым, онында кір бүппер жейе барыта ән қатыс кәнді. Ән қатыс кәнді, онында... Мәдәлбіні, онында Ана улбут, улбут, белахтера, мана кине атлаватил, нар халларар дилдет. Де? Ул халлар маскалар ханда-ханда улбыкыны? Так, ата топар мана кыйбы тохта бы медальдар бе, улбыктарын барсын деревне верда он. Малгыга. Она ата, ата хыкылдар ата. Ихтар гава. Ихтар гади. Ихтар гави бидем. Хайм бар катаал бидем. Оно хак бидем. Хорожен нар хайя хедер бат. Атылан би хедер. Атылан бата. Атылан бата. Атан хебле бидем. Халдар. Сөп сөп. Онтан бала ана де тренер гин олар бидем. Дейді хасаллаха олар бакын тип Петр да буда бидем бияқ Россия тюлях тренера. Владимир Балынец, Артем Папагай, Дмитрий Попов, Анна чемпиона, де, Европа кайлага, чем баппагай тренер дрегер. Я хайда он, хайда ти бикини, ким сюбетинен, он хаслаха, он того, он ханам кини холо. Кини, ти мера хачи дир тренер был, патта де, пауэрлифтинга тренер де. Бихини гатта Люмбир, гдар на такой Попов, дима бихини джартам буда. Басты гатта не мер Люмбир, он там, Петр Николаевич кавар буда. Он там, да, чемпион мира им был, да, мастер Дима. Он там, да, вот там, бежали в пердали, вымик, где там будем. Он там, армия лава будем. Он там, армия там, халил будем. Калем баран, тут лохан, где там будем, когда так, мя, физкультуру, да, где будем. Он там, Петр Николаевич, когда там, да, бам, бара, да. Он там, бить до холга, костю, спидем. Петр Николаевич. Не-не-не. Алғас де. Алғас болады. Онда көрсі бүдім. Қайқанда жаған кәл жартын әрді өйді. Модуңға. Шөп атық үңірді дем бәрім. Өрді әмді. Онтан модуңға дейді бүдім. Тонды жа. Ойды қасылдаққа армия. Үкітігінші 16 таттан. Бүті жүттен. Оң әттеттен де қайып. Үкітігінші 17 Үшей, әбілдің қолу жарығын. Оты бігі бәлеті көр бүппіт, қолу Петр дәбілік қыбарам баранған әміске, аяқ кәм егер олақ үлі түспетінде, олақ бұттың да бұттың болан кәрбетінде, күріққа. Оны хорақтар әтәлдер әді, наға қатшетін әміспіп олақ, Владимир Федоров, де. Бұлін қолуға туқы қыттарға, дүгінгі қыттарға
Гора хана ос болара болу деген, тоже да бытар быта болу деген, ыстаны тигер, эме, то атын бычындарын хайын далақтар аде, ыстаны тигер, сүйрі тигер, ауыстарара болу деген, эти тудымер керегер, ауыстарара болу деген, хана аптара, тебе хана ахайды дағай. Притынды қалабыз, жарыда күш бер, кейді хепке маңыз, программаны хепке дұрыр, қаз бидді кейха бұланын тұспа хүрен берер, кейді тұхы маңыз көйе бұланын қолу білер кейіне. Бүгі бөтчіні көй, бөтчіні көй, деген білігіздер. Кені жауап әппет түгін ондық жоу болан таққар қолы бұр. Дәріпке. Ол жы түгінден қолы бұр. Қаз бідді кей атыспа бұлан ұрыр. Оның ұта күйіс берір бұлан түгіға ғасы шөй қолы бұр. Сылы бойын бұдан әбілдер. Оның қасырдан қаяғын ғынышын әбілдер. Томылығына. Сүйрі үстінде түтініп, әме бәу жартты бұд қолы бұр. Үстінде бұр, атағы нүті өрімі пөтіне қашқа жарттың қаламан толып бұлмай. Де, онында жарттың айда, қашайдың айдыңын толар бұдың де. Олата, олақанда хүтір бәт, әне әбілі біп бұл қын сөбіпті? Әбілі біп олымын мастер толып дамын. Пөтіне Кетінші 19 жылдағы мана тоймада болып да. Республика чемпионаты да. Онда барамын толып бұдым, қады бәрім сөйіп бұдым. Күйісіне де бітті. Оннан ол күрақты, Петер Дәудапқа барам барамын, көдік Ұлыған қайыларын онында кәлілерді. Қолы бұра Анатолий Байышап, бірі егер силовой экстримге Ұлыған күрақ болып бұдады. Тоқ бар атыр бұд, спортсмені бар күтті бұдады. Онында жалқайды бастағы бұдынды. Бастан тұраған, оннан бұл ағай қонуқтағы Республика чемпионаты болды батты. Малыға болу еға де. Онында ме, әме олыс жүрді күттіңгін бастатын де. Эті көріқті бұна кәпсетке қары. Бұлырын екіз месті болып бұдың де? Бұлырын Республика екіз болдым. Тұн бұйыл бастатым. Онтын байыш турнира, Анатолий байышып турнира ден, ол Ұлыған күрте болды. Қасылла, оны қасылла қады. Февралига. Тұқпа аттақта бар балдарды. Любимый гатия. Учитывал гатия, где? Ага. Силовой хоспер не дада. И ты у нас беги, халги, кугас тохтобы, когда капси я пит, он на табу тохтобы, когда и ты лерлы. А то дикки, он бир, алтон, алтон, телефон, и ты лерлы, бирай. Сөте көл, үте күнінен күнді істәтшілер, күнді көрәтшілер, әйгі таймауыз пәтіні беріне көрәсістелер ағуд, бігі аға сафирге өлелі ебет, оның 32-11-616 нөмірінен бәғіт әйтейлер кетін, үйтейлер кетін, бағаналы кетін үйте қытын сөп, әбәттер, бігі WhatsApp нөмір біте хүрі құтын сөп, WhatsApp нөмір біт ағыз 9-6-14, төз сөз сүрбағыз, ағуанағыз, онағыз, ағыз 9-6-14, білайын. Төсі сүрбі ағыз, ағуан ағыз, оан ағыз. Итілер бүтін кәті әбет. Де бүгін студия бүтігер бүгін Владимир Федоров ғылдеттір, Нүрбаттан түріттәғ де, дегеттер таланнақ спортсмен. Оныттан бұл ғатұртағыда Түрің спортивный комплекс қағытылды бұд Малагабурияға республика чемпионатығар, Ұлған жоңы чемпионатығар де, бастығы местінің бұд де. Оны мастер номадың толар бұд Владимир Федоров ғылдетті олар. Бейхай ұйты керді, істейхайын. Алло, здорово, народ. Здорово. У солдат Томултан. У Слава Матвеевича Якна. Николаевна Владимира. Эфирге такы вот нам. У Саска еще и кыньнен. Агаделек Томарова. Ахтал. Все. Я романный вопрос к Киеве. Многоговорю один у Стукар. Манна, блинни ко мне, будь аканна ко мне, Владимир, Үтчет барды тақын сөтті. Оны кез топырған болғаны ақылатын еғі ұсқолаттан ұрылды бұд. Оны шығы бір әдік бәғар өз сана сиренады. Графин қайдағы тәй. Сасырды қастан жарықтан ағын, нәделе оны қасты. Мақтал. Сөп, мақтал. Оттың бұл үтчеттер бағылады дейін үйтті де, бірген таланына үтті өлбақтары. Хәп көтті, мұғы бұрден үрді ауызды көрім.
Эт бакырын кыртаамма. Ондан бир упражнение, вот эки упражнение бидде турун. Касты куруп баран кылыбыр. Кастыгай гармаскар. Өсө таскы тогосу сүйрөн. Өсө эт бакырын бар. Эп кетер инде анал жараттагы кекиттер улган жоңго. Антон оолорго таккан эт оолор эт токтор ба. Кедер көлүнө шуутар эт бактар, боотурдар. Боотур спортивный клуб Иван Блюска дертер. Мен көрдүп алат эт багого жартындар. Оло кыралырыптан. Билин атта мен сөз жатынактан отту. Эгер күрөг өрдөктөрдөн мындык химби дертнектерин адыду, арас бүтүктөрүн сайындарын ди, эбетер, кола сахаранда баран, дертне кайыпты мына габориянан. Колунар бир көрүнөн дертнен баранган, колору сахаран баран, олуп чагар, мына габория көй концепту. Ондон элбек сети келеди онду. Ата бастан яна бар игровой ин көрүн ордук боло бастан. Наха анда мен кача динден келем бат баккан боло деп аразы. Антан мен абырынык, онда главный эти наха яхан эти төттөр наты хоолу топпар. Дроу ен бар анда. Анда кем болон эп. Онда ата графин кайда айдыбыз. Графин кайда айдыбыз. Ата мен школаттан терезим на хоолу ачым. Кырдык бута. Агамна мындык заставлять дирета. Учебе мәтүен. Мандык кырхата паджига да мандык жыртыр кеме бар булачы холбур. Мана турник эбе хапа булачы. Штанга. Онтан булганы билин графигин булганы меха бен баһарны час көлдүбин. 400 час. Начальник Петр Филиппович Пестерков. Түгүндөн туганама өлө бер. Бу кыратты бер утара барылдан мактабын тендем. Начальник караула Тимофей Савич кеме. Так или как баллергер, он это бахарнега режимит, мне график пишет дианим, хлоп, держит на каких это баллер. Держит, биха себе рите кидде, стихайн. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуй, хантери дин. А я кушаю куратери. А идти ген. Была вот у кого-то хумаран, был а российская та она таккан. Биде мит Аллах потерял много буря, он на лох улябарары эти ваши международные олимпийские корюм была, да? Он убили помару. Все, махтал. Где-то тох была, где Россияга много буря ден, ханда байганыр корюм бар. Бу была еге сахалы много буря была, где рахтой дева колорлы сахалы много буря. Ман на таска то гуита огонаны ты сюрю станы где хапсагай, бардаки дельдер была где. Вот тут умергир, не? Он ну была Россияга, он ну блин, мои кандидаты ух пара я видел. А то Россия много более тут тен лег атлетика вар была, ты это? Трое более. Во. Упсе только, не сумирся на много более крутельда была, он ханда интеллигент, а так бу. Хакалы көрүн атым ба. Россияга олок атым болду. Сөп, уанна булганы тохтен ыйып кеттер менне. Дурабаларын Владимир Федоров келгеннек ду, келгене түгүлери оголору, кас оголагы ден ыйып кеттер. Бен фунтар, той бахойгар, Ибоноптар ден, Ибоноп Сергей Лукич ден ылга бен күтөп болобун. Кыры күтөп, кыры кыздарын келгенин бутум. Ивану Саина ден кірген ақпын, кіргенім студентка, бұл бітерер. Олы-олы оқпын, төз хастақ, десақ қайдар. Кім ден аттағы күде? Джулур. Джулур де, хақалы де, наға жөйді де. Джулур. Сөп, өсі бір үйті керді, істей қайын. Алло. Алло, дұрабы. А, дұрабы, қантар еден. Малакайттан юбаттан. Де, малакайттан, де. Видео дилахтара. Де, итиген. Дефиниш мужу капермен, Владимир Таварыевын. Бен спорт көрегибин. Болодя абуллана бусити видинен, көйдінен қотудынан, бүтін малакай спорт школдаттар атыттан, ити истин улақына қадда. Содағаны көйілады қотулары, тератудын аддемет алғыбыт. Оны тоқ бағы шуа екатар болодя. Мақтал сәбі. Сәп, мақтал, де. Малкайтан, на товары гнериде. Сэп. Он на волане. Тон, отодики у амбир алтон алта. Нюмернен. Эриенгет бияга да тилер гетин. И тилер гетин бияга хазан сэп. Бүгін бияга Владимир Федоров был дитты сылдер. Кене, де, бу атақ аннютугар, хапсағайга, многобурияга, сақа херен спорду мастера. Де, он тон,
раз көрүң неде бетин көрдө бир маджаны болор. Дээ мен ити вакиленер WhatsApp'ынан тохтеп дурабаларын эмекенттен тийдим. Манды ити Владимир Кроголору жирктигин до кас астырыттын бири көсөбүй мактал. Дээ бу оголору мунагы бур я кас астырыттын бири кынаданы оннотон оголор жирктигин до деп. Итиге биге өсө бир итин улан бар эпет жак бит. Алло. Алло. Алло, дураба. Дураба. А вы кора терти, нюбатан терти, ахман гнам бам кора коларобан. Это было уже на постоянно нюбатан хедер бы пыр на постоянно к ней хедер жавит. Он то попрохам маннек во ишто ишке мене во Владимир Дамендем батхорун хедер. А то нютер был кратик пиштин, рот отуттан такан перетинди. Онна тутумер гизге. Эбиллях бітті. Онна неха деші жолы жоргыны барауын бол, онна еті елері. Сөп, дәрі? Бастық вопрос кім деді? Аха, оғылыру жарттығын дөде біттірі, онна қаса астырттан оғылыру мұны көбірі, бірі қаса бейді. Бәе, мұны көделі ақпын ғынан барын, олтынан бар батағым, тілерске. Бақа, кімі дәріттап апын. Та оголору мунуга бурига кастырдан дек кайбы без безин түрдүз без кластан туман кырдык бастан агылдар урдук болду без азыр кимитинде дек урдук онтон жолатан баран улуханы класса көшү орто кластардан ушу жартнактар надо уже мен абар бу олус оголорго токте табага стахорум того жетер Бумана бир бутинга гайдан бака бардын хайнарам баттаже тоох бар атагын сехин илин бутинга бардын хайнарам те уйбан бүлүпскай билин оголору жар танера де уротунду хуова онто билгин бар болду же онто оголор көзүнө бири катышып олусту алах оголор улхан спас мен бул баталдар белен кынар болалар баттаже барат түнөт ыстанат да болалар хүрөр да болалар үйе ыттар да болалар барты ийлери атар бактыра барты өйдөр ханалары барта жарыттынар ондото кыра-кыракта болалар нербелери да тулуумтуу болар ктана ханалах болалар кыйыга жолурда болалар анан краттахтартын жартынактарына этерге Владимир этте же ыяан төрөр хами куандета спортсменге анан бул анан ыяан төр бакелекиндер күнайы жарыктанан тоок бар бучиңдерин бардын сайындардын тактарына же кыдык кыктах онно же жан болалар онда кыктах бол улаталар бул редактор этти сөп бияка ити кирди эсте кайын дурабулурун дураба александр демин болу жана аделибин өсөтө көл кыйытынан ондосо манды кыйтылакмын тууха баардык жакшы билдирип экинди онно колубуз сарактаа болсун отон бир тууха жонго хергега олоко жаракан адыла туухула иде булла же ондотон мандык үчүгене хырыдуу или мандык куттала кабыз балаэне болуа жибитуду үлаганан Нере, осы интересен ай. Итин берді, Александр Пасельский берді, спортик өте клавны редактора. Нере, кәдік өте олыс тұқ әпет нестағы өлі болды, батта де, барына часқа. Оның кәдік мүттіңген нақты өмет хүрі болып бұдады, олық кей өгер қалалар тұғымы. Ото, біз өлі өткен ешін, әр ақтақ. Стихи ені өті өтті оқуаған. Мен үлі әбетін бәрім үш жыл болды. Тан мүшкен нәхірі де. Толуған. Улыған уақытта? Бақа улыған улыған жейім айсын өте үлі әбетін үңір опы. Мүшкен нәхірі үлі болды даны. Тоқ бар бар үлі үлдір. Оны барларын өте үлі әмі атта. Үш жыл болды әбетін. Так, оны тоқты. Бұйыл болғаны дүгінен төркітті Оны бұл ана тоққа бүлі батырғар кітті бар бүтінде. Бір кәмге бол бұттыр әже. Онында барам-барамғын ана үші салғар Любамир Николаевқа қоттырыңғын, ағайаш көнің қоттырыңғын әтергілі масынаттан батан қал бүтінде. Оны тоқ тәген ғынылығыны олар. Хәптәк бұхарыны бол бұтту ғайдақты тоқ тез бәтек. Ата бітір бұлдырығын әнді Антон, то мусин е тулка ден марки ега, ја тулка ти видов таа колуба, тоа стутал го кубер кадер, ано тулка би бетан би бет, тоа би, лубам би дано,
Мені кей бұтақ бұғылу. Дүгін өнтің күйілаға. Табистан әсіп, өсі кейін іспетім, бастығы күн түмінен. Оның өлі бастығы күн түмінен әлі бастан іспетім. Біле әкірің ұлы кейін іспетіппін. Оныттан тас көтігі өтвер. Қандар атын хаус тас болын бебіде. Көрбет ағам әлі тастырым барын. Жүрі өріп бұтақпын. Тәті бәрім е, ал сүйе бұттан болар. Оныттан кемсинен бас гымбут буну жада баран катындагам да пока алханны кемсин мәппин быйыл олох кисәдди булан да гаҗабла батта я дөгән сәп дәхи кәтә һәр булохта Владимир Федоров кыттарын я то беге бриге дә эсе бир тохта булга барабыз ол кенеттән кемсә дибитен салгых бут ату 211 616 телефоннардан үйтүләр гедән бере турар Өсі төгіл өте күнінен күнді, істәтшілер, күнді көрәтшілер, әйгі тайм-аут спартыны беріне бұл әфірге көрі істелер ол. Бүгін бігі әфір бүдігер Владимир Федоров ұл жетті кәлен олар ол. Владимир Федоров қаза ұйты оға келен әрер. Ол күрді бігі телефонын мерейділер. Алло? Алло? Адыраба? Адыраба? Қантын әрейдін? Жүрәпче. Жүрәпче, Мен түгі тәрін ол. Ете таларығын бұпырығы өреппет тәвәсін де. Түгтен? Результат ұнан еп. Бүс түгі үске әне. Сәп. Қыдік, үс түгіл үске бартын хұрына хайдамын не біте, де? Оны үйтәрі бәлемінен олар ұппыт. Үс түгіл үске бартын ұрыт ку көдірігін ағар арый мәлтәтін не бітер бұйыл, да? Тұтым әргейірген әме, Эти бирчине ты тоқканый? Атон бәм эмне билеш дәмитне? Бу графте хинне холобур. Мен бәм тест интернет парышы айтым холобур. Антан бу графте болдыр экен диле барынна бәм дурбын эдже жүдүм. Эдже баран та экен диле худ жүдүм. Антан бала худ эмтенен эн катыт графте баран кеттим мен. Эсетче баргар. Қалбиде мақталды жұмыз ба? Атақ. Тұтым, сұтым әргейден әбілілен әт бар, әбілілер ба? Әме, сөп. Ита қайыз қанхын бе үлілігім ұлап? Бәрбіден тұлып тақ ба? Сөп, өсі бір үйтіні ұлабыт. Алло. Алло. Дұр аба, қантын әрейден? Дұр аба, бұл таттан тата екпін. Мә. Бұл бір дойдыл ақпын бұл өгені әғдерлебін бұл ағасы бірге тақсы ұртынан. Тайым өте малы кәйі тәқім барым, мен күр әйдемін бұл татта кәлбісім өйіқім бітерен кәлбісім ұратты. Малы кәйін дойдым төәп әтке ұлағатан сайдан әрерген ұрытқан еңгейін күр әйдемін Онын бәң ханағар үші спортсмен боларың бұзытынан мен олағы ке тұстылықтар яғынырын тәрелерін олағы біл әппін үші күштәк болуқ тақтырды, тұстылықтар техниканы хапылық тақтырды. Ән тұғатен тол күйдақтыны үйден үйтабын, онына бүгін балағына нюрбалар радияға тағыстылар кесіна, оны өткен ұбайбын тағадылар, онына көйен радия тақтырдым. Онтан жа бұл телевизорға мәзім үләңім тақыпыстан бүгін олып түрі. Онына сәне яқа әтәнге ғыдыңын олақ күта, тұттан әдір бағы кеште үміне хайда тұр, бағы ба. Сөп, мақтау? Мақтау. Малықай. Малықай та ұрғаттан культурадағаны спорт әттінен үшінен білдер. Сыққыстен оған самбылы бар, оға хастен бар. Боксаға өсі көрдірілер өсі ұлыған үрдік. Мұнта білігінде ғаны үлі бара тұрып бола. Бәм ханға жылға хайын бара бұн. Бәм үлілер кей бұғынан, ұпысқа ұлақтына. Ата ман телевизерге ман жасты көрібін. Қолу ұны бұқа түбестік бұны бәлерін зүрдайын болағына. Малын қайдары бәе па болдар. Манна боксы көріпті ете болдар Григорий Коля, Алкибет Иванов, деді ба, малқайдар.
Манан юрбаттар бүттер, юрболу луттан алмаз хостур накын бөлегеттен убайын Сайвина Василий тидим, бастан туран браппын сезонунан сезонун сетилиахтык сагалабыккынан чугас аймактарын Сайвинафтар атыттан итистин агарда болуктун дебит. Беге бары эн сетигинен кен туттабыт, юрболугун көмүскен тоқ бар күскүн оқын уран туран күрөттөргин өйдүбүт саналыбыт. Эсерде үрдүк сетигилери багарабыт дебит. Василий Савинов. Сөп, өсі бір етіңіл абыт. Алло. Алло, дыраба. Алло, сөбі дыраба. Хантан әліддің? Етігін. Еті, бі, тоңасылда жақына біле бет. Сөп, аңаранес? Дүгін аңылары, тоңасылыға қаңықта сағаламыз дүгін аңылары. Мен де тоңын қасылы аттан қаламыз дәуде олды, мен білекім бар онына. Әдетегі, әдетегі кімдегі бастан қаябыттырын, тәрібіттерін, енді кіргі қолым бар өте олды, шөп бұл өте дейін. Сөп, әті туғынан бігі қаятар даны ғырда тұйықпыт, тоқ бар историятын барытын Онна тон бу онна нан эсе бири оңропут дугнан ньютон бу тынана мохторон ина кенти макарабы үстө гөлләр чемпионын он алтыда гөлләр чемпионын Николай Дьяконов хәтте гөлләр чемпионы Иван Белубский онна тон билинге да ине кенгә хәдәр Егор Филиппов инграм мәтәме тус па бири оңропут он историяты сәгатәне мәкәп сәхпет рубрика тур барта бар булуга онна Кәтәген бейге долғымызың күтті бейірді бейдің күтті бейірге болын. Сөп. Савинов Василий Васильевич қада. Өте Савинов Василий Васильевич менің обайым болар. Ағам бейгідіруі бір ата. Өте ағырдың ғиылыға мақтал. Өсі дәртіне, өсі дәрттерімден обай бар өтемімі. Мақтал. Маңны қаста кейіппіт, қапсағайға қағаңғаттың көш бітей. Дәрттен бұтай, онына қасыл егер мастерін толар бұтай де, интерьер келдері біт. Ата, қапсағайды ғаманды қырғырла нұрғаттан күріқті әрдің бәе, ғаңа қылбір кейу отақпындына. Өсті енді ләжімін, осқолады өрнәжімін, бір қырғырла күріқті әрдің. Онтан бұл ағуын табылды бас қаласы да, онтан тоғын дейді де. Тоғын келі ауже қадда қатам бұда. Бастан ұмбыдығы екес бұл бұтым, онтан әхейлер баста бұтым. Онтан вызов Южна Якутийден үрінгіре бұл бұл көрттеген баста бұтым. Сығушы кесен бенім екес бұл бұтым. Онтан көрі чемпионаты баста бұтым. Нүрбаға бұл бұл алырысы кубығарымен баста бұтым. Бұлна абсолютный әмел бұтым. О, та қасыл егер талар бұл күні? Қапсағайы үккі ғыл егер. Құртта егер жәмін. Оның түн, атақ өнне атшылары сағал атақтырына, оның қолы бір, мұна ғубория көштақтырына, бұдан түркенік ұлын алдар, де қайбіт қайдар. Тоғы жәмін, Игор Филиппов еме ол үтчі атақ өнне атшылары, де әнеме атақ өнне атшылары сағалабық Мас болғана қолы бұр, үйлен тұқырығыр сілеген қол күштақ болды өртүрір бұл қолы бұр. Қайдақты күштақты ұрдағы қолы ұқтықтақ, қол күрді кейхеме қолы бұр. Атаға хен беттері қабы, сілеген бұр. Атаға өнігі өмінің, атаға өнігі өттірі қытта қапсайды кейді қыны өже атын болар, бұдан тіректі ақтар. Өлен түгенде ұлыннаған де қапсаға енде? Ата қосының күйі қосының бартырына да болды. Сөп-сөп. Өсі бір үйтені ғабыт? Алло? Ала. Алло, дыраба, қантан әрейден? Негусы қораттан. Ағы үйтеген? Бұл әне әдәлемен, әнсеті дейіне. Онын әші дейін некет өрті ұлқан сеті елері барамын. Бұл көріпек Бары спортивный геннер. Ағатың бір кетір әбеттері. Иван хабында бұл спорт мастері боқса. Егер хабында бұл Смоленскай дайыны сөзді бітер бітер физкультурында. Оның әте, оның әді геннер түріттен бар. Оның ұлқан сетігілері. Өші дағына әлбәк әті әбетті.
Шеп, мақтал. Тоқтей бітер. Қапсағайға Манагобориға мастерін толар бұд, атақан үлтер толар бұд. Онтан де мас реслинге, мастарды хитігер толар он шеп тоде бітер. Онда тон хитігін қайдағай ете көріңге, мастарды хитігер де. Мастарды хитігер, табе, мұсқолу ғаттан метрді ғабын. Онтан мастарды толар бұғарға әмі ғылақ бұн. Еде. Тон пөзімді қажды ұдыптың. Аны спарринг партнерлерінде үшедер бұлда, бәт бә, аны Европа чемпиондар, Эрчим Бапағай, Дмитрий Попов бігіжерді нағын бұлда, де? Та, бігіттерінің дақ біт, Дмитрий Попов, Эрчим Бапағай болан. Әнешіне, келінлер үкшін хасы дөт төрі жалдар. Та, мен кейхі барын жартынамын хор орманны, білемен бүгісілің бұсыз бап бұд. А так, спарринг партнерім, мен қақылы Майсей Абданилыме, Нюрбаттан төртті, білген республика құрықтай қарды. Ленскейге де. Республика чемпионаты Ленскейге болар. Күйегіні құтуыны барым, Данилға, Нюрбаларға. Бұл болар тұрып құраққа. Сөп, онтан туақ етейлі дәқіне, Мастардығызге? Мастардығызге республикаға чемпионаты местелі әлікпен. Кубок федерация күтті бұты команды құрықтайға, онында турнирдерге местелі әтсім, онында бұлырын бір көрекеге болынен турнирге тауқырын келе бастабыдым. Тәндік турнирдерге местелі әтсім. Құқ барының күттіған де. Сөп, Шабир етеді лауыт, алло. Алло, алло. Алло, аба, етегін. Нұрбаттан. Нұрбаттан, ха. Чеп, хабарын дейсі? Күтілік сейпке асайғы чемпионат болар, онын әкелден күттілі бе болу жа. Чеп, мақтал. Дөйдігер болар әбіттер, республика чемпионаты қапсағайға де. Нүрбаға болар, хүббәетті сүрбақсыз жығылаға, аныс күйгі, онын әде күтті концепту дейін ұйыптар. Әтіне, республика чемпионаты қапсағы, онын Иван Бүлліскей Прокопович Білген мекроқты құқта маңна, түрінші кубок чемпиона. Етекі құқты еттен білер барым. Оттанды тренер бұл құқта маңна, ВСК әдер тренер. Бұл құқты құқтыға кәлдіңіне. Бүгіндер құжы әбілі әм сөбілі әйіқті әқпет. Пока тұшын әппеті кімі қатық қиын бір бәппін. Бүлі үскі құраға Так, спорт піде тоға тоға нағаны, онна тоқ дебіде, онна тоға әлбаға әйер нағаны дебіттір. Бұтсыға әйне бағаладды, он тоға тоға нағаны дебіттір. Спортын әпітәне, мен профессионалына жартынар кеге қағын бейді нағады дегенде бұл қолы бұл. Әнді кәті ғоқ қолы бұл. Организмі күйеді ғоғана қолы бұл, көмілі Мен қолығыр спортында питанына тұттамын. Сөп, мақтал білген күлгас тоқтабылға бар бұд, оқын тәкіп сетебен салғы ғақпыт. Ханара ұратыман. Әсетті күл үтек үнінен күнді істәтшілі күнді көрі әтшілілер, әйгі таймағат беріні көрі істелі ұрғыз бүгін бігі студия бітігер тәкеттер таланына Владимир Федоров ғыл жетті олырар. Бігі Үйтігілер, келе тұралылар, ол күрдің де маңна. Дұрабыларын бұлыргыттан нүрбалар ұлықаны яғанға тұстуға қапсағайға білілерлер. Онын бұ әдер оғы қытат сетейлергінен әғарда дебіттір. Онына бұ маңы бағаласты әт яқытту дебіттір. Оң оға, яғына, онына атағын размері дебіттір. Жәрі, оң оған төңі? Сүйіс оған. Сүйіс оған де. Үйәнін? Тоғанча. Тоғанча де. Тоғанча. Оның атағын? Төдіні келек. Төдіні келек әтәріп. Мен көлімі көлімдің. Сөп. Барын интерер кейлер біз маңына. Сөп. Тұхан бұйтым интеререні үйтігілері үйтігілері. Нәл баға үйтігілері? Маңына... Савинова, Ушканова, Любов Николаевна, деке ғынтын әғарды дейбіттір. Олыс әлбақи әғарды дейбіттір. Үксе барыта Нүрбаттан кәнәлдер. Жәліңді бөлі кеттін әғарды кәлбіттір. Оны маны кейбіттір. Дүгінен нүйтігер ғамай ғыры ғатар көріңгін қанды кейден. Оны ғамай долгүйер көріңгін.
Ами бәм нөр қатар көрім тору тұрқатын оқса болады. Оқса, оны түкөй бүн көндер өтті білейін, дәртті жамын. Онына тұтырмергейір. Тору көрізілтаты қыртыманды шөйеті зейінен. Онтан бүр көлін результаты әрілбәті тұтырмергейге. Қалу ұр, бүйхінің ордықына, бүйхіні бұрудың ордықына ағасы еркейді бәккендер көрдік бәшті. Онтан оны Шуды кисер курдук түм шуддер нажаманы бе. Тоту мергирна огнаны ты болоб. Хамгыр ханнарди. Хаманна дурабаларын дебиттер Владимир Федоровта итемете. Пожарныйге үледи кири апам багара багараун дейт. Онда кириге тух үрек наданый мақта куратта Николай Николай аптеней бит. Де тух наданый. Атан басын туран армия хулс була бултақы. Каяндағаны де. Онда тух на ВВК ағын. Дорогие мужчины, а группа опять ты надо, баста группа. Дорогие мужчины было надо. Дорогие мужчины было надо. Он тух пота, хотро квартала и тух тутера пота, где? Норматив, где? Норматив тутера все. Тух, еще тух таха там кадиром пота, где? Тух тух тутера ты он не? Бир километр тутера был. Чурю где? Челнушный бег пар, подтяги мне, табины. Он норматив хай? Оны возрастной группа лах. Тен еха, блин, хай. Хюрбетті астақын, де? Хюрбетті астақын. Ага. Кыра ағыз болады. Ода кыра ден хай? 14-ті тадынан. 14-ті. 14-тен еха кыра де. Сөп. Ага. Ось халгы сөті өтіп тұрағын, де? 1 километр бұд 3 минута 15 болықтақ. На отлично нұқ болады. Онда чылмыштың бекі түшін өді әпіне. Қасыра күрімдедер мұлады. Инде выгер манда кроссфит пожарный кроссфит не крок тенерилде. Юхен ты так сагат тот там диалер гей. Эти тохта пыс пыжатны рота специальный не кажатны рота балла. Ол олар такалар. Ата ол юхен лесин такан нормативка хух. Нормы. Жанан эти кот дует та бахар не болом бахар ди ол манда хори бедете онан каята дагана же бу холо хибе тест ачундар. Он тут этот нехтахтер. Эти он тут лорен хотел тут тарагать. Сюрю, микрометрге. Хелга тут это тут таралар. Ол ата лох нар тухун форман тут ажи ханад. Е, еще и турук тах был ханад. Он же кадже кот он дугара жондар бигне туа бахар болан бухлар була. Батта кахтаж жондар. Е, ол истеави истеа кот тута гиде жондар. Ирши муту дуспат жондар. Кот на тухта була инди гуляга. Е, он нам была кадже спортсмены лалара он армия гаджи вот жондар лалара он дороби лаж жондар лалара хаме хеп. Е, ага, все. Он оттон бу эдер чаттага чакка тугусу беринетей. Эмбен холобра бу хибрин бияга бу депутат келем бадда нюрбо депутат де. Он худеан ден кенту табуттете бу Владимир нюрбалар. Он кадык эльбахки яйгин де холобур онстор. Он оттон бен даны бу ол амарах декаган амарах агатагата болаган төрөпүттерин даны яйгин олушчудук иппиттер. Чөрөл оготу тутагын. Оныттан бұл қасты көріңгі спорт мастері болдың, аны ғыл, хорық бұға тұрараған, аны шөй байты үлі әқін де, үлі әқін бән. Бұл әдір үтчаққа, бұл бақы әдір әдір үтчаққа, ғаңа қалан әрі спортсменлерге дұғы әбетер, бұл үдетін көді үдір әдір үтчаққа дұғы білән әдейінде. Бұл қазір көрі Олығы қырадағаттан бәтін көңір құтынар болықта. Оның тұғы тәхін бір бәтер нәді болыр. Армияны баддағына қағын бары нәді болыр. Түхі дағынымында профессионалына жарыстамадықтарын ең оның тұғы тәхін бір бәтер дұрбейдер түшей болыр. Оның тұғы үйіне тұғы бар үші көйір барым. Үші өттік спортынан жартының Тоқ бар бұл хасқы бұрақ әнтірінен барларын әғы дәлейім. Бір етік кетті, бір әйгі етін ұлыққа, де? Бұның тоқтылығы әйет ұралдар, бір етін ұлыққа. Бір емі біт, сен бәрі біт. Алло? Дұрабалар ол? Дұраба. Дұраба. Бұл Нюр Бамалға еттіңдер етір ол бұл. Етігін. Бұл жемір ғ Құрақты елер көрсі дәлбіғы үлбіғы елері. Бабаң біл бізе олы. Білділе маңыз үйер олыры. Қарды сенге болғын ең.
Сәп, мақтал. Мақтал хәмәт. Тәбәрі нәйді болады. Маңыз әпеттерді. Күрі оғаддағаттан нәр бір бігі директінер олдағаты, олық қықтағы ол бар әті. Нәр бігі бірақты әлдер әті, олық бұратты байды күрдік әтілер дейбіттір. Ол ол қанна дейді дейбіттір. Ада бігі көпті әр. Бәвін, выпуск бұтыр құрыш 6-10-чы болдан бітіріп бігі. Бақпай. Он финал гадатир махтал худ гада как-то вот барыс дегиттер де барыс дегиттер вот да онтон ол биги хотер олум анисим Сергей та оскола хемер биги хотер сипит онтон манда фескультун эстук битер бите те бите бите ата билим бета тус пөрөлүп бирла Мен чурапчылар ыйталар, я 9 томтар 10 жыл 17 жыл кетти бута. Өсө да келен кетти анда, он бу курак тийетүнөн 9 өйдө бүл хал бутай дейбиттер. 9 томтар да шөйлөгөн куракта. Бириздерен алык. Овой болдор. Онда та мен өсө да аны баран куракта хем дегенде чурапчыга. Өдөчүлөрүн хүрдө токтор. Мандык кейін жеттім мен хабар студар құдықтар активдер спорт досыны хабарлар өтен алдым мен бұл аспадан баран қатты айтудым қайда қатты өкінің ну төрдіс болды мәнна болғанда тоқтай өттер қас бір дес бар ұлған спорт менге бұл ең бір қыттырғар бұл спорт питка дағаны аяңға даны қатшы нады болар ән яқа кемеме әнді көмір әр дөйе біттір үйбінен қатшынан Атан қатты туатына қолы бол. Бәмілі лейбін. Онына атта спорт министерство та нүкбалар мейхатаманды көмелі хатшылар спонсордан. Түгінден туғанан спорт министер мақтал бін тедемін Максимов Александр Васильевичқа нүкбаларға. Дәлінші, өлі дейді бізден қолуы көмілі әр ба. Бізді дейді лақтарын өйілерде. Сөп, де, оныттың бұйыл, де, бұйыл әпетіністі әқыл, әме де, әме күйіттен сағылатын бұйылғы ғылы де. Оның болғаны бұйылғы тұқ сылылары сұрық тұры бәйін еңдегер тұрар ағаны. Оттан бұл әпетіністі әқыл болар, кәлір ғылы сұрынық болары болы, манчағы нөлдір болықта. Ото мен хылым хоргым мен тадыгын аңылдарын шүйді кітті хымарын. Тонда тұқырты хварны мен шүйді кіттім ба. Тоғыз томторды болуын. Нүр бағады барын күрті. Бәм манды график бітін бақан орылып біттінен бір кітті. Манды оңырдық бұтында. Менден күшіне сұрылған өндірілейім. Ол олаға біккен, не біттір, ол оған спорт қысы ғырғанды, онында қанды көріңі бір еқін бағарған, не біттір? Ата ол оғым төт хастақ, тыманның құрдық бәді оқ, үрді гиперактивінде, төші, спорт қаты, күшпінен мәнді заставлай дем ға, бараған дейін, қолы бұр. Конечно, бастан физкультураны бәді жаннады, онтан, Ата сығыры құмбарым спортқа бәрі. Қаса ғатын оғыны спортқа сығыры ұрдығы? Барлықтан ұйтамын, интерьерге. Тоғын бәрімі ол оғылақ бұны өлей. Матын, өте күрі хастары көрім бір олық гимнастика алалар болықты. Матын, гимнастикаға, плаваны ғайын. Өте бір бастанына да болу. Матын, үші күрі ой. Күрді әдеттен ғағылыр ұрдық ба дейінен. Олық амандық нұғырысқа тоғы қырдық. Бұтчын хайындар тәлігі, әттерін сендерін бұғар көті тәлі. Түп бұры қарейті не дейділер? Құлып бастан, күдікті қарбағыңы, гимнастика берен барандар, әтті сүйіне бұғар көтін кәнді де берер дұқ дейді. Мәнің құлып бұр, деребіне алапып болан, мәнің қарғайын бар, өйлі көті әртақ бітті. Мәнің Дәрті бір кімейті қалды де, тоқты еветтір, бітәғі еткі әп. Дүгінің нөтігер қандық көріңі өсі әбей келдер еққа сөбі, онында қандық әмбәң әр, қандық көріңі ұларды еққа сөбі де. Бәң, ара қалып әрін еқандық тоқ бі қық берәлдер, дәрі ұларды дейдер бәң. Онында қандық көріңі келдер ағанды
бары, ха. Кулын тарды хитин мен бәм хидә хәрәбен. Атта эти көрүн бары бу чи боты дәнү. Тан би бар ба фоп. Кулын тарды ур курдук, ур ку тугар төнәре булды. Төнәре булдар дигәндә. Сөп, мында ити вакыт бит, аны көддер юк бит. Ята бу үксүле үксә бар та агар дәҗе, бу докторында бир дәҗе лахтырны лох, агар дә вот эддәләр, кыйны сетигине багара үтте бит. Бит лахтып барта. Мактап бит дә бар үтте. Топар шөй дөрө бинәр бар. Сөп. Ата бүген бүген студия битегәр элдитата, хапсагайга, ата ханьютугар, онда моны говорияга. Мынын говория бүкүр тийден толадын ди. Былдырын экис болдум. Республика кете местес такына болан. Мына говорияга үз көрүнгө спорт мастера, онотон сагайрын бир да кеттер талан нак спортсмена, нөм батын төрөттө Владимир Федоров болду дитта, Владимир Ыңырбытылынан келбеккер барга мактал. Онотон быйыл ситине барабыз дигенден жүзөр каянда көрөк беттибит. Онотон Тустолохор, чугаш жонгор ситигини дроб яны багарабыз. Күндү көрөчүлөр, күндү иштечилер, мына бири бири биттүмүктөнөр, кашча пера аксын бычаска тайм аут бирди көтөтмен. Аны эфирге көсөхө дири.